Bisai bi noñ mañge manôgla. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, i mañge a nnôgôl bagwal bé, a ga niñ loñge niñ. Mañge a nlama yi le i nsañ bo nyañ bon ba bi gwal nye, jon a nlama nôgôl bagwal bé. Mañge a ntep bé isañ to nyañ. Mañge a nlama noñ makenek ma bagwal bé. Jon u nok le, i kai nyañ kembe a nje, yon yak man a nje. Mañge a nlama nigil i pañ bagwal bé inyu i boñ le a boñ bañ lihuha, le a kil hi kokok. Inyu hala nyen mañge a nlama bana suhulnyuu, a nlama bana mban, a nlama yoñ ngéda i emble bagwal bé, i nigil ipañ bagwal bé. Mañge a nlama ti mbôkgwéé lipém ni i mut a yé nye mañ.